Ҫуркунне ҫитнӗ, хӗвел хӗртсе пӑхать, шыв-шур шӑнкӑртатса юхать ҫырма-ҫатрара кӑна мар, пурӑнмалли ҫурт-йӗрте те. Кунта пурӑнакансем тӗрӗссипе каласан сӑпка юрри вырӑнне тумла юххипе ҫывӑрса каяҫҫӗ. Ҫапла 30 ҫул кӑвакарнӑ маччапа стенасем пӳрте сӑнсӑрлатаҫҫӗ. Сӑмсана ырӑ мар шӑршӑ ҫурать. Мир проспектӗнчи 42-мӗш ҫуртра пурӑнакансем кунти хуҫалӑха пӑхса тӑракан компание ҫыру ҫырнӑ. Пӗрре мар. Ҫурт тӑрринчи юр ирӗлме пуҫлачченех. Мачча пек нушаланса пурӑнатпӑр, веҫех кӑвакарать, и шыв юхать еще. Кунти хуҫалӑха ҫиччӗмӗш ҫул тирпейлесе тӑма тивӗҫ компани тӗрӗссипе питӗ хӑвӑрт ӗҫлет. Журналистсем киличчен пултарнӑ таран коридорти маччасене шуратса тухма ӗлкӗрнӗ. Хӑҫан килчӗҫ вӗсем сирӗн пата? Суббота килсе карӗҫ, сӑрласа карӗҫ. Ман пек сӑрлатӑр тенӗ те пире хушнӑ, эпир сӑрлатпӑр терӗҫ. Ӗҫри хӑвӑртлӑхӗпе компание ӑмсанма та пулать. 2 кун талккӑшӗнче кӑна ҫурт тӑрринче пухӑннӑ юра тасатса рубероид сарса хунӑ. Анчах лару-тӑру вырӑнтан хускалман пекех. Пурте кӑмӑлсӑр. Ҫурчӗ кивӗ, кулленхи юсавсене ирттерме кашни тӑваткал метршӑн 2 тенкӗ те 80 пус анчах илетпӗр. Кунта пурӑнакансем ӑна та тӳлесшӗн мар. Парӑм калӑпӑшӗ 400 пине ҫитсе пырать. 1969 ҫулти ҫурт тӑррине пӗтӗмӗшле сӳтсе ҫӗнӗрен витме сахалтан та 745 пине яхӑн укҫа кирлӗ. Маччаран юхакан шывшӑн шар куракансем тарпа ӗҫлесе илнӗ укҫине мӗншӗн памаллине ӑнланмаҫҫӗ. Мӗн тума ман тӳлес пек, юхать пулсан, кӑвакарать пулсан, ҫывӑрма памасть каҫхине, лайӑх мӗн туса памасть, юсаса сапласа памасть, юхма чарӑнмасть, эп пока тӳлемес мӗн укҫа. Тӳлесен те, тӳлемесен те лару-тӑру улшӑнмасть теҫҫӗ юнашар 44-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те. Пухса илнӗ укҫана ытти вак-тӗвек ҫине янӑран паянхи кун та маччасем йӗп-йӗпе. Чи кӑсӑкли, шывӑн ҫулне хуплама тивӗҫ пулнӑ сухӑр хӗвел хӗртнипе юхса тухнӑ. Чаплӑ сӑхман ҫинчи саплӑк пек курӑнакан кӑлтӑксем илем кӳмеҫҫӗ никама та. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр инспекцийӗ хальлӗхе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кӗске вӑхӑтра вӗсене сирмелле. Тӗп юсав ӗҫне вара 2018 ҫулта ирттерме палӑртнӑ. Ҫак саманта ҫывӑхлатас тесен пурин те хӑй тӳпине хывмалла. Чи малтанах кунта пурӑнакансен пуҫаруллӑрах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.